Ou te faatalofa foi i le maimoaga o lo tatou atunuu, malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama, lea ua tatou feiloai i lenei taeao fou, ia e olo mai o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, ua teena e le Faamasinoga Maualuga le talosaga a le Afioga Fuimaono Sefo Ainuu, o le alii loia o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, ina ia totogi ane e le Tutagi se tino e tupe e silia ma le $7,000 e tusa ma taimi sa faaaluina a o i ai i totonu o le motu tele i Salafai mo le tapenaga o molimau o le mataupu e faasaga i sui tauva e pei ona luiina ai e le isi sui tauva le agavaa o le isi sui tauva i luma o le Faamasinoga Maualuga. O le mataupu lea e pei ona molimauina lea na tuuina atu ai le tagi a le Afioga Leatigaga Matafailauina Iiga e faasaga i le sui o le HRPP, Pipi Pauli Tevita Tariu, lea o lo o fesiligia ai le tulaga o monotaga. Ae i le tuuina mai o le faaiuga a le Afioga Satiusi Mativa Perese, o lo o ia faapea mai ai o lo o manino lava le puupuu ma le utiuti o le taimi lea o lo o faaaluina e tapenaina ai le faamoemoe o sui tauva, aemaise o le faaaluina lea o latou seleni mo faatupenga o fuafuaga e pei ona i ai le tapenaga mo le faiga palota. O lea, ma afai foi e matau i le tulaga e pei ona ma le taimi na toe faaui ai tua le tagi po o le talosaga, e le i i ai se taimi o le Faamasinoga latou te tagofia ai, ma ua talafeuga ai ma talafeagai le aunoa lea ma se tau faaopoopo o lenei mataupu. Ese mai le tulaga o lo o faapena ona suesueina ai nisi o tagi, ua maea foi ma le taimi o lo o faapena ona faagasolo lea o lo o suesueina ai tagi o faaigoaina o le strike out motions, lea o lo o fesiligia ai le agavaa o le isi sui tauva agai i le isi sui tauva e pei ona poloaiina ai sala tupe e pei ona i ai i le Faamasinoga i le va o le Afioga Paloa Stowers, o le sui o le FAST e faasaga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Faapea foi le mataupu na suesueina i luma o le Faamasinoga, le Tofa Ale Vena Ale e faasaga ia Pepe Christian Fury. Le isi tatou tala, ua faaoloolomaau le tofi faaolioli o le itumalo Safata 2 i le itumalo e tusa ai ma le latou faatuatuaga mo le faiga palota o loma nei. O le tofi faaolioli o le susuga lea, o le Afioga ia Tupai, lea ua saunoa ina ua toai taunuu ia le faalauiloa a le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lona itumalo. O le itumalo lea lea sa tulai mai ai le Afioga Laumatiamanu Ringo Purcell, o se sui foi sa tamoe i le fua le Vaega Faaupufai a le FAST, lea ua faasee atu ma tauva mai i le fua a le Vaega Faaupufai o Samoa ua Potopoto. O se faaopoopoga lenei o le saunoaga a le Afioga Tupai. Itumalo ma ona tagatanuu. Si ou itumalo pele Safata. Ia, e fai foi o le tai, ia o faiva o tapuai. Upu o le atunuu o faiva o Samoa, o faiva mamala leaga o faiva e tapuaia. E tua foi le tautai i le taliuta. E leai se mea ou te mafaia pe afai e le tonu foi le tofa i le tatou itumalo. O le mea lea ou te faaoloolomaau ma ou tuitui atu i la outou tofa paia, i la outou tofa alofa, i la outou tofa silasila mamao ina ia ogatusa ma le anavatau a le Pati Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Afai o le a taoto i olagatonu ma see faatasi le sa o le tatou itumalo ma le faamoemoe o le Pati, vaeatu le susu o le Taitaifono ma le paia o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le a vili tonu ma o le a fifimalie le ti'a a la outou sui o lo o taumafai. E i ai foi le talitonuga, ia, o Malo o na e tou te u, ae ou te tatalo atu, to mai lau pule ina ia taulia sou faatauvaa e avagalima ai se naunau e fia tautua, se naunau e fia auauna, ma se naunau e fia aoga mo le tatou itumalo. Tatou tala mai Vaega Faaupufai lava mo tapenaga o le faiga palota lea o lo o loma nei le faaiuga o lenei masina, e 44 le aofai o sui tutoatasi o le a tausinio mo le itumalo eseese mo le faiga palota i le aso 27 ma le aso 29 o le masina nei o Aokuso. Ae o le 33 o nei sui tutoatasi lea ua fausia se latou mafutaga soo faatasi e tapena ai so latou foi finagalo mo le faiga palota, aemaise pe afai e manuia mai ma faaali ai lo latou finagalo i le Vaega Faaupufai e agai ai mo le fausia o se faigamalo. O lea tulaga na faalauiloa i se feiloaiga nisi o sui tauva, le Afioga Leiataualesa Terry Browne, o ia lea ua avea ma Taitaifono o le mafutaga o sui tutoatasi lea o le a tausinio mo le faiga palota. Faapea foi ia le Afioga Levaa Samoa James Utuva, o i laua ia o sui tutoatasi o lea o le a tauva mai le itumalo Aiga i le Tai. O se faaopoopoga nei o laua foi finagalo. Tala atu le telefoni i lea taeao vaai atu ua ae ai foi pe ua so se manatu ia maua foi. Ta mai e fai se ta amata mea. Ta amata mea e momoli se feau i si o tatou itumalo, aemaise si o tatou atunuu o faafogafoga mai. E uma nei mea o faiga palota. O le uso a lea, o le tuagane lea, o le tuafafine lea, o lou uncle, o lou aunty lea, e te toe feiloai ai i taimi o faalavelave o tatou aiga, totonu o ekalesia, faafesagaiga. Le feau lea ma te manao e momoli i le atunuu, le taimi lenei o le lutaluta o le fogavaa, o le fealofani. Fealofani. E pei ona ma tilotilo maua, afai o le maua faalupega o le tootoo e tausia le filemu ia Samoa atoa, le ala lea. Le ala lea o le ma tilotilo i ai e tapena se mea ma te tutu faatasi ina ia tauaveese ai foi le lagona o le atunuu foi lale mai lenei taimi o Samoa e feiloai i Ulugafa, e feiloai i Vaigafa, e feiloai foi i Ugafa. Ona ua matua oia le va tapuia ma le va nonofo, va tagata foi i lenei taimi. Mai le Matagaluega o Soifua Maloloina i le tulai mai o le faamai e pei ona pesia ai lo tatou atunuu, o lea ua faamauina e silia i le 5,000 le aofai o le atunuu ua faapena ona pesia le faamai o le fiva ponaivi po o le dengue fever. O lea ua faailoa e le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o Soifua Maloloina, le Afioga Tagaloa Robert Thompson, le tulaga lava tapena o le aufaigaluega mo le tali atu lea i le tulaga moomia, aemaise le tulaga pagatia o lo o aafia ai le atunuu i le faamai o le dengue fever. E le gata o le aufaigaluega ua faapena ona lava tapena, aemaise foi o tulaga o mea faigaluega o taavale ma vaega o vailaau ma tulaga e faatinoina ai togafitiga, o lea lava ua nofo tapena le Matagaluega e fesoasoani atu i itu uma o le atunuu, aemaise o falemai eseese i totonu o le atunuu, e le gata o Tumua nei faapea foi le motu tele i Salafai mo le tulaga moomia o le auaunaga e pei ona aafia ai lo tatou atunuu. O se faaopoopoga nei o le finagalo o le Afioga i le Tagaloa. 2022, lea sa tufa atu ai ia o falemai faaitumalo, e ala ai le ambulance i Lalomanu, Poutasi, mo nei agai i Upolu. Ia, a o Savaii, ia la e tofu uma falemai faaitumalo i Savaii ma ambulance i Sataua, Satupaitea, Safotu ma Fualalo. Na la e tofu uma ma ambulance lea sa ave i ai i le 2022, 2022 lea sa taunuu mai le fesoasoani lea sa faatupe e le World Bank. Vaiaso lea na tea, ia lea sa taunuu ai isi ambulance e 4. O ambulance la ia e 4 lea e fuafua e ave le isi tasi i Tuasivi, ia ona 3 ai laia o ambi i Tuasivi aua e 2 la ia i le taimi nei. Ia tuu le isi 2 i inei i Upolu mo le tatou falemai tele i Motootua, ia 4 ai ambulance i Motootua, ia ma le tasi loa e ave i le falemai i Faleolo. O le taimi foi lenei la ua i ai uma lava fomai i tatou falemai faaitumalo i Upolu ma Savaii, seivagana ai Faleolo e 2 fomai la i Faleolo. O le falemai i Tuasivi lea na toe faaopoopo atu i le vaiaso lea na tea isi fomai e toafa. Ma le tatou tala mulimuli Ua faailoa se finagalo o le tina talavou e suafa ia Fuaisi Gina Fualo mai le afioaga o Fogatuli ma Vaitelefou e moomia le fesoasoani mai le mamalu tele o le tatou atunuu. O lea manaoga mo so o se vaega lava e fesoasoani mai ai le itu tau seleni mo le faatupeina o le latou sulufaiga mo se loia mo e agai ai le Tulafono ona o le mataupu e pei ona afea faafuasei ai ma sailiga le Matagaluega o Leoleo ia se tasi foi sa moomia e le Matagaluega, peitai ane na afea lona maota po o lo latou fale o loo faaaupegaina le Matagaluega o Leoleo, ma o se vaaiga na faailoa e le tina e le mafai ona faagaloina. E na o le feei ma fetagisi fanau i totonu o le fale, aemaise o loo i ai si ona tamā matua 69 tausaga na sii mai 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 le motu tele i Salafai mo Tumua nei mo togafitiga. Saunoa le tina, le a lava le fesoasoani e te tauaoina e talia ma le agaga faafetai e faatupe ai le tulaga manaoga o le loia o lea ua sulufai atu ai i luma o le Tulafono. E te valaau mai e pei ona tuuina mai auala o fesootaiga o le numera o le telefoni 7761 074, ia po o le fesootai mai foi i le Messenger i le igoa ua faaigoaina Tagaloa Uelese e tuuina mai ai lau fesoasoani. Ua taualuga tatou pokalame o tatou otootoga e pei ona tatou mafuta ai foi i lenei taeao matagofie, ia manuteleina lenei vaega o totoe o lenei aso. Soifua ma ia manuia.